Ustaz, duduk aja. Ini ngomong-ngomong gimana ceritanya? Sakit pada bisa bebarengan begini? Udah takdir kali, Pak Ustadz. Kalau menurut gue sih, ini cuma kekonyolan lu sendiri aja pada nih. Lu kan ngarepin sakit, gue tahu. Makanya kemarin lu panas-panasan hujan-hujanan kan? Betul kan? Lu ngarepin sakit kenapa coba? Gue mau tahu. Mentang-mentang udah dapat duit santunan asuransi, punya ya lu di warung janda 3 bulan. Pesta apaan, Pok? Minum aja nyarinya yang gratisan. Tahu nih. Kagak tahu juntrungannya main marah-marah aja. Sakit di pala. Ya udah, maafin kita. Jadi kagak kita shopping di mall. Ya ilah, Po, segala shopping. Ojek aja belum bayar. Abang kagak dapat duit asuransi? Kagak. Nih, pala nih. Tekor. Kalau boleh tahu nih, Bu, apa ya alasan Ibu keluar dari asuransi ini? Kurang jelas apa yang ngomong, ha? Tekor, rugi, tuh Rugi gimana maksud Ibu? Ya, maksudnya mungkin sekarang ini kalian nggak sakit. Tapi gimana kalau seandainya besok atau lusa kalian sakit? Siapa yang mau nanggung biaya rumah sakitnya? Sekarang ini biaya rumah sakit mahal loh. Pok, denger ya. Kita semua nih kagak bakalan pernah sakit. Makanya kita mau keluar dari asuransi. Ya sudah. Sekarang saya akan urus pengunduran diri ibu dan adik-adik, ya. Ha, kek, simpetin, kek. Inyong wis setoran ya. Balikna fresh money-nya, sini, cash. Maaf ya, Bu. Semua premi yang sudah disetorkan tidak bisa dikembalikan. Semua itu sudah tertulis dalam perjanjian, kan? Oke. Iklan itu apa sih? Diambil, goblok. Kaget aja lu bandot. Ngapa sih? Lu lagi begitu aja pakai kaget lu, kayak nyai-nyai lu. Lu kaget-kagetin aja kalau jantung gua copot kagak ada serapnya. Gua garot lu. Gua kagak mau tahu. Gua pinjem muka lu sekarang. Buset deh. Muka ini aja gua belum ganti. Kagak maksud gua pinjem motor lu sekarang ya. Boleh nggak apa-apa. Cuman nggak lebih dari 5 menit. Ah, dasar dongo lu. 5 tuh begitu. Ah. Oh iya. Tuh, bawa ada tuh. Pokoknya gue mesti dapetin tuh yang namanya asuransi. Wah, tak. Bang Samin, bangun! Itu lihat Bang Salim. Lu ngapa sih jago? Gua kata juga. Bang Samin, orang lagi celaka jangan dimarahin, ditolongin. Udah amat, mau celaka kan, mau patah kek. Udah temenanan. Angkat. Kebal, kayak semar ngendem deh, Apa kowe? Mamat sakit. Sakit? Coba. Panas. La ilaha illallah, Gusti Pangeran. Badan lu panas banget, Mat. Hah? Lu sakit ya? Jangan-jangan kena tipes, Mat. Disuntik nggak? Iya. Ada yang bisa saya bantu, Pak Salim? Begini, Pok. Ayah mau ngajuin klaim asuransi lagi. Lihat ini. Sakit ayah kan tambah parah. Lebih parah dari yang kemarin, Pok. Maaf ya, Pak Salim. Saat ini Bapak belum bisa mengajukan klaim. Hah? Ini cuma kecelakaan kan? Oh, jadi lukanya harus lebih parah ya? Bukan begitu, Tong. Pak Salim ini ikutnya asuransi jiwa, bukan asuransi kesehatan atau kecelakaan. Jadi, klaim bisa dilakukan kalau Pak Salim meninggal dunia. Hah? Waduh. Dan uang yang 100 juta itu akan diterima oleh ahli warisnya Pak Salim nantinya. Oh, jadi Pak Salim harus mati dulu? Iya, Tong. Apa? Jadi ayah kudu mati dulu? Aduh, mati. Aduh. Pak Salim, Pak Salim. Banget ya kita. Pas ikut asuransi, kita kagak sakit. Giliran udah keluar asuransi, malah sakit. Dirawat lagi. Ya, lagian juga kan siapa yang tahu kalau kita pas keluar dari asuransi bakalan sakit. Iya, kalau kita tahu bakalan kayak gini, kita nggak bakal keluar dari asuransi. Iya, apa banget nasib kita ya. Salim. Makanya besok-besok lu kalau mau ikut asuransi lu baca dulu tuh yang bener, yang teliti. Jangan main asal daftar aja. Ujung-ujungnya lu nggak ngerti nih kayak begini nih. Iya, Pak Ustadz. Saya juga nyesel. Makanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Maaf ya, ente siapa? Aneh, salam Bang. Bang Salim, mana Bang? Nah ini Bang Salim. Ada. Main tegrop aja lu, kagak tahu orang lagi diguban kayak begini. Aduh. Lah. Lu salam ya? Iya, Bang. Ayo salam. Masa ya memisan sendiri lupa, Bang, ah. Lu ada apaan kemari? Tumben-tumbenan. Gini, Bang. Datangan ayah di mari, ayah disuruh emak. Pan, emaknya Bang Salim mau dirawat di rumah sakit, mau dioperasi. Kedatangan ayah di mari nih, ayah disuruh ambil duit. Katanya Bang Salim udah ngejanjiin 20 juta buat biaya operasi. Nah, duitnya sekarang mau ayah bawa nih, Bang. Masya Allah. Ya, dia pingsan. Lim. Lim. Kok malah pingsan lu? Bangun, Lim. Duduk, Pak Ustadz. Duduk aja. Ini ngomong-ngomong gimana ceritanya? Sakit pada bisa bebarengan begini? Udah takdir kali, Pak Ustadz. Kalau menurut gue sih, ini cuma kekonyolan lu sendiri aja, Pak Denny. Lu kan ngarepin sakit, gue tahu. Makanya kemarin lu panas-panasan hujan-hujanan kan? Betul kan? Lu ngarepin sakit kenapa coba? Gue mau tahu. Begini Pak Ustadz, kita itu pengen dihapus dosanya. Kan Pak Ustadz sendiri yang bilang, kalau misalnya kita sakit, kita pasti bakalan dihapus dosanya. Sekalian juga dapat santunan asuransi. Lu salah paham lagi lu semuanya. Kalau lu pura-pura sakit, bukan dosa lu diampunin. Malah bisa-bisa dosa lu ditambahin. Karena apa? Lu menganiaya diri lu sendiri. Nah, Allah paling gak suka kalau orang menganiaya dirinya sendiri. Paham lo, Pade? Paham. Udah ngambil santunan asuransi belum? Itu dia, Tong. Baru kemarin kita keluar dari asuransi. Jadinya kita kagak dapet kesempatan buat ngambil santunan asuransi. Makanya jadi orang jangan tamak, jangan serakah. Allah lo mau bohongin. Nggak bisa. Allah tuh tahu persis apa yang ada di dalam hati hambanya. Paham? Paham.